Men kelgenimnen tüştim, taşladım ayaqqaplarım, maña kak balalar ayttılar, Naciye, barğanıñnen tüş çökelep yerni öpecesiñ, dediler. E, qulvalla bilesiñmi, bilem. Oqu, balam, qulvallañ, dedi rametli Ğafar ağay. Vot ya eto sdelala, vse na menya, koneçno, vot s takimi şarami. Devuşka, vam ploho, dep kelip eto sam, da net, net, spasibo, izvinite, ya na rodinu vernulas, dedim, ya potselovala zemlю. İ on beş sutkağa da qapadılar. İ saçlarımnı da qırqıp azbarda sıpırttılar, s krasnoy kosınoçkoy, kak komsomoloçku. Özümiz de, no, eki krovat ne bar anda, vot, oni je odinarnıy vot taki. Qart carap olsa, krovatqa qoya edik. Ay, balam, bir gece daa şunı sıyar, kel ayağım ucuna yat, balam, dey edim. Mına ögünde bir stolum bar edi, mınadayın açsaq, kvadratnıy stol bu, on beş kişi otura edi başına.